Anu, anak ndak bapak dek kalian. Balancangan bono kalian. Oh, caliak dak, Pak, eh, masalah kolak ko, ha. Kan nampak dak, Pak, bateh rumah ko, ha. Eh, tantu dak ang kolak. Ha? Iko ndak lomak dek kalian. Ha? Paneh lo kapalo ambo dak, Pak. Eh, dak tantu dak nah. Apo yo, Pak, mamak ang? Eh, ambo mamak, tangani, Mak. Iko, Mak, dapek datuak ang. Datuak ang dapek. Eh, nak bunuah bana. Eh, bunuah bana lah, Dante. Oh, bunuah, bunuah. Bunuah, bunuah bana lah, Dante. Eh, bunuah lah, Dante. Mang, itu, dia ka batani. Ah, itu ka babetong kini. Ah, itu mako, ado urang ado banamo indak. Ah, itu lah yang betong. Bolah bolah jangan. Ah, itu mako. Apo kaya kamu? Tak kecil, ya. Buat ini pisang ambo. Pisang ambo dak jadi busuk, ya. Iko kanongan, kanongan dak jadi babuah. Iko banjir ambo, tali, eh. Padahal tiga makan dari goreng. Ye, lah, musik tu. Itu mama ambo, mama anak ambo lah. Sawah tarupak lah. Bangaji, eh. Baru boleh punya. Bangaji, eh. Tak ada sebelah kami nak masalah. Ini ambo ni salah, yo. Jangan mono lah, ketek pulo deh. Ha, ni pago. Aleh lah, deh, alah, ketek pulo deh. Digeser-geser je pago. Jadi bateh iko. Nanti, yo kancang aja. Apo ai? Lah somak ko dah, ai. Iko lah di ma bateh polang ko? Eh, iyo siko bateh. Iko bateh baa dak ang ah? Bateh iko ha. Ko lah ka jalan bateh polang ini ah. Godang jalan ni ah, bisa lalu oto. Kini ojek yo dak lah. Lai tontu ko dak ang. Den cacuak kapalo ang beko. Dak lajang wah, den cacuak kapalo ang beko. Ah, tahu ang lai. Dak tahu ang tu ko lah, den nan tahu nyo. Lai tahu ang. Mana mamak lang? Ang, tang kosong ah. Campak lah diang ang. Hah? Campak kayu dah nah. Ah, jadi. Mari lang. Mari lang. Ado ang kapang. Dak ado ni ka mangadu. Hah? Udang? Dak ado ka mangadu lah. Badan nan jopuik em ko lebih lah. Ah, kan yo pangadu. Ah, dak ado jopuik em, badan-badan nan kamari ah. Kurang. Woi, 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 woi. Eh, baduo kalian ni. Baduo cuma. Aku lah diam. Cuma makan, makan, Mak. Kamano konco gue? Ada, Mak. Pantai lah, Mak. Pantai, pantai, Mak. Manakan manga tadi, wah. Iko, Pak. Itu, bageser, bageser ka, Mak, itu, ah. Pak geser kanan. Wah. Ini geser. Tu, Mak, lai. Yo, Pak. Sakik tu, Mak, deh. Iyo, ko bateh, Mak. Ah, tak betul doh. Ko kan nyo punyo amak lo, wah. Jopuik amaknyo. Jadi, yo, ditorangan ko. Mano lu nyo gaek lah? Mak! Mak! Barilah, Mak, lu. Apo lah, Ang? Ikam sulit. Bantu dan lawan anak, Ang. Hah? Sulit lah, Mak. Dikolek jo mamak ado paduo ni, wak, deh. Manga, Ang? Bateh polak lah digeser-geser, deh. Ah, nan surang ka polak tadi lah, mama ko. Itu, pago polak sulit, Mak. Apo ko? Tadi pagodang, eh, pago polak, deh. Cikolek? Iyo, jo mamak, ah. Disiram? Iyo, Mak. Nampak warna apak ndak do. Ajar, Mak. Amak dilawan, Mak. Den nyo urang nyo buntuik tu aja, jok. Ajar, Mak. Baa nakan mano pulak nakan iko? Iko, iyo, tapi kecek bateh amak tadi kan, nyo lagi serius-serius, yo polak lagi. Jadi, ya. Iyo. Tu, itu nan ka kito salasaian. Ah, iyo. Iyo, sabananyo mano bateh, Mak? Kalau amak dulu mancoliak, iyo, lokek-lokek. Ko batehnyo, iyo, ko ali-ali, yo. Asa ngecek, yo. Bulan tenok tu nakan itu, weh. Kan luruih, Mak. Ah, iyo, iko nyo dulu bateh pulak nakan, ah. Luruih, lah. Ah, iyo, luruih. Luruih. Iyo, iko nyo. Iyo, ko waktu, Mak. Apo nan kaba tu, nak? It's DJ. Masih sengkek, Bang, ah. Apo nan udah anak den kalian tantangan ni? Dak ado kami manangani. Ang manutuak ang. Kalian nampak kami anak den dak bapak dek kalian. Balancangan bono kalian. Iko coliak dak kak, eh, masalah polak ko, ha. Kan nampak dak kak bateh di ma ko, ha. Eh, tantu dak ang polak. Ha. Iko ang galo mak dek kalian. Ha. Pandai lu kalau ambo dak kak, oh. Eh, dak tantu dah nah. Apo yo pek mamak ang? Si ambo mamak, ah. Tangani, Mak, kaduo, Mak. Yo pek datuak ang, datuak ang yo pek. Eh, dak bunuah bana. Eh, bunuah bana lah, Gandek. Oh, bunuah, bunuah. Bunuah, bunuah bana lah, Gandek. Eh, bunuah lah, Gandek. Ni kalian. Jangan, jangan mati kan. Eh, ilah lu. Sama kalian. Sama kalian. Kurang ajar kalian. Kurang ajar kalian. Eh, ilah lu. Eh, nah. Jopek mamak, Gandek. Tak sonang hati dah, nah. Samo je inyak kena-kena, ah. Mak, Iton, ibu lah baradu jo Da Ramli, mamak si Kolek. Iton, ibu lah baradu jo sapo? Jo mamak si Kolek, si Ram. Masalah kan. Dek sosak ngok makan atau mau duduak-duduak kok kayu dak lu, ha? Dak mau duduak lah, Mak. Eh, kau duduak kono kau lah, dak, dak, dak. Ibu lah dikojo. Al tak ke, tak ke, noh. Jadi, ah, tu ah. Aduak nyak. Apo? Eh. Eh, pajolah. Aduak, kau duduak. Duduak, duduak, duduak. Sosak wak. Ah, bak apo ja? Pago polak. Polak wak lah disosak ajo di Kolek tu nah. Sawah bak apo, ah? Polak dak sawah lah. Eh, talingo mamak antah lu. Lah baradu, lah baradu ibu je. Apo masalah? Balari awak dari polak tu tadi, ah. Ah, tu? Ibu baradu jo Kolek, jo mamak ah, si Ramli. Kau laki buang, Lek? Eh, dak ibu balaki lah. Ah. Bateh polak disosak apo lah, wak, deh. Yang kamu kurang ngau, deh? Yo. Eh, tu baa situ. Tu lah dikojo ibu kini. Copek lah, Mak, baliak. Copek lah, Mak, baliak. Selesai masalah lah, copek lu. Tanya Datuak ko. Les ko Datuak arah, pai lah ka Limbo kecek ka Mak, kecek an, Suryo Pi Datuak. Dia kito tahu di surau. Nak jaleh bono bantuak pagon kito. Mano batinyo, bateh awak. Jadi, wak jampuik lu Datuak lah. Ha, kito, apo lah jampuik lu? Mak, yo, kito nak lotang jo rumah lu. Yo, lotang lah jo rumah lu. Ha, yo. One, two, three, come on! Come on, come on. Come on, come on. Mak Tuak. Mak Tuak. Awak disuruah dek mamak tadi. Nyo ka Mak Tuak, masalah pakaro tanah. Ado apo kecek ang tadi? Ang batoroti mangecek stek. Dak bisa ang mambaco salam, mangapo amak nampak dek ang? Iyo, Mak. Iyo. Maaf, Mak. Awak tagoge tadi. Panik lah deh. Ah, duduak ang dulu situ. Inilah lalu pe sasawang. Olah, Mak, olah. Ah, jadi apo masalah nan sabana-bana kini? Iko, Mak, masalah pakaro tanah. Lah baradu ibu ton jo, lah baradu Kolek jo ibu si ton jo mamak si Kolek tu, ah. Pakaro tanah tu lah baradu. Itu, Mak, ah. Si Kolek jo mamak, ah, si Ramli tu, ah. Baradu jo ibu masalah pakaro tanah. Ah, nan kini bapo nan kecek induak ang tadi, kecek amang? Disuruah awak dek ibu manyampuik mamak tadi, Mak Tuak. Ah, kini kok bantuak itu, ah, jan dikodai manyalasaian tanah, tanah. Amulah samo-samo kusurutan. Abok amang tu, bok nan si Ramli langsuang. Nak joleh beko dah kalian. Ah, sawah bamatang. Ah, ladang babintolak. Apolah babagai. Lah, apolah, jumpai amang ka rumah tu, ka dangau tu. Ah. Assalamualaikum. Untuak itu an liang lu, ha. Mambajoan tanah. Sudah, Assalamualaikum. Assalamualaikum. Aparat nan manyalosaian. Nah, tu. Sabananyo kan niniak mamak manyalosaian. Tu balik, masih tu. Ah, Kini lah samo tibo di surau. Kito bagetong kusuik-kusuik bulu ayam dulu. Kusuik bulu, salasai jo patuik. Kok kusuik sarang tabuo, api panyalasai lai. Bagaduan bakeh polak. Apo nan ka kalian bagaduan taruih? Itu ka itu taruih nan mamak salasai taruih. Kok Sutan mamak kalian, kok amak jo datuak kalian, apo nan kalian bagaduan taruih? Jadi kito bagetong. Di siko dak ado ungkok-ungkok doh. Lah sudah dek amak dulu sajo. Dak ado nan babagi-bagi doh. Sado nan lah takako dek sorang-sorang, urus sorang-sorang. Jan di sinyak bagaduah, di sinyak maambiak. Ko bakeh polak, di siko. Jan ditobang sinyak. Iko dek manggih sabatang bagaduah jo kalian. Kok kau nak tu dulu? Iyo, Mak. Ni baitu, Mak. Tadi dak, awak sadang mambuek apo? Mambuek aia angek, nah, ka di rumah iko. Iyo. Untuak minum kopi malam. Tu tibo anak ambo. Manangih ditangani dek urang ko baduo ko, Mak. Oh, kalau kek bona anak awak dak bapak, tu ditangani anak ambo. Ko manangih, Mak, juo ambo. Tu ambo suruah japuik mamak tu, nah. Alah, sampai dah. Anak kini, buntu. Ni topang. Manggih abih dek uruik sado. Kalau jadi oke, kau manggih dari uruik ka sadonyo, Mak. Lah payah, awak singo sorang, dak ado laki nak ka namak ko lai. Dak guno wono lah ambo, Mak, dak itu wono lah sonang ati amak. Lah payah awak lai, Mak, mancari lah payah. Kini lah bantuak iko lo nan tajadi. Batangan ni anak ambo samo-samo. Kan dak lomak ya, tidak, Mak, lah. Molokek wono awak dak balaki dek. Ibo ati ambo dek, Mak. Ini ambo batanyo ka si Ramli. Iyo, Kak. Ambo. Ayo batangan si Gosai nyo tadi. Dak ado ambo tangan itu, cuman urang tu bacokak ladiang. Jadi ambo amankan. Dibaenyo ladiang, untuang inggok di batang kayu. Kalau dak, kapalo ambo sudah, itu ambo sambuik ladiangnyo, ambo amankan ladiang. Alai dak tajadi catuak mancatuak? Alai dak tajadi, cuman batang ubi nan lah tajadi catuak mancatuak. Nyo bantuak itu. Di rumah tanggo, diselesaikan secara rumah tanggo. Tapi kalau lah kriminal beko gitu, tajadi catuak. Tadi ambo dikoja masih sengkek-si sengkek ka ambo, kate-kate ro beko. Nyak danga, nyak danga nyo. Yo. Tu lari ambo dek tu lah. Sayo padusi ka ambo lawan. Iyo, batua. Kok bantuak Sutan kan lah hadir lo di siko. Nan kini baa pandapek Sutan tantang masalah anak kamanakan kito? Lah sampai surang Sutan, mintak pandapek mako Sutan. Iyo. Tu. Batua. Iyo. Tu baa lah suatu. Kito damai ajo lah, leh. Iyo, kalau dek ambo bak kato nan tadi ni. Iyo. Istilah kok sumbang manyumbang kito, kan lah wari ni kito jauah. Iyo, iyo. Kito salasai jo patuik. Kok kusuik sarang tabuo kito, iyo jo api manyalasai ni. Kok caburak kito. Jo Pak Babin lai. Antah kok lai kanai umua raso salasai di kantua pulisi kan? Ado suatu ambo. Iyo mode iko je lah, dak paralu kito sampaian kateh kito kan basangkuik-sangkuik sado mah. Iyo kan batua. Awak iduik sakampuang ko yo akur-akur yo, ndaknyo nak ka makan. Awak dalam pasukuan ko harus model itu. Nan kini bantuak itu, Nang. Iyo, Mak. Kan lah samo-samo mandonga ni. Kok etongan dari si Ramli pangaduan lah nampak. Kok dari kamanakan lah bantuak itu pulo. Dak ado anak kau di tangan dek dah. Inyo dek manggorai tadi si Ramli. Untuang lai dipocek dek Ramli copek. Akhir inggok ladiang tadi. Untuang lai dak kaluko-lukoan ka dia. Nan kini etongan ko bantuak itu. Daripado bapanjang-panjang, kito samo kito. Nan kini kito etongan bak nan biaso. Lah ambo sampaian ka Ramli, alah ambo bapaiyo lo ka Sutan tadi. Nan dek Sutan jo bantuak itu. Kusuik bulu, dek salasai jo patuik. Ah, bako dek kau? Deh, Mak, awak yo indak, Mak, baitu lah, Mak. Ndak tarimo jo cangenek ulah jo, Mak. Anak awak ditangan-tangani, eh. Dinyonyak-nyonyak awak duo di paduo ni anak awak. Awak lah payah mangodangan, Mak. Ado barapa anak awak, eh, Mak? Ado barapa? Ado barapa anak awak? Kalau nak badamai-damai baitu jo, yo ndak tarimo lah. Dah banyak nan abih dek, eh. Manggil lah abih. Kanak-kanak ditutuik, eh. Pisang ado tobang, eh, mudo-mudo dah jadi apo, eh. Jadi tobang, eh, dari atas ado. Ndak tarimo sangenek ulah jo lah, Mak. Ndak tarimo lah, beda lah. Kalau nak baitu, baitu jo. Dia lah patuik letong, letong lah tanah lah. Nampak warna, warna bapak, anak awak, dia lah payah dengan anak awak lah, godang. Sebenarnya tu lah. Iko permasalahan ko nyo alun untuak ka kantua pulisi. Batua. Kalau dak mungkin disalasaian secara baik-baik. Tapi kalau lah kriminal nyo lah itu, itu bisa hukum baik. Iyo, di ambo kini ko bantuak itu. Yo. Terjadi anak-anak kamanakan ambo ko main latihan tadi. Ah, ambo sangko tadi ko lah badarah-darah. Atau ambo dek mangko manelpon Pak Babin tadi. Ha, beko tajadi catuak-mancatuak, badarai-darai. Ambo non di bawah. Ah, tantu dak bakusangan ati ko kami. Iya. Ah, cuman kini alhamdulillah, alai dak badarai-darai. Ah, itu mako dek ambo obok ka surau. Ah, soal surau ko tompek musyawarah dek awak kami. Yo, kini ambo baliakan nan iko ko ka Datuak. Oh, gitu. Antaro jo mamak, salasai lah elok-elok. Yo, kalau bantuak itu, kan lah ambo rundiang lo jo Sutan. Ah, jadi, kini baa kiro Sutan, lah bisa kito mulai apo ko, dek lamo anak kamanakan kito. Batua lah, Tan. Salah kito ka manusia minta maaf. Salah kato Allah kito minta tolong. Iyo, batua, batua, batua. Kan nan biaso kito pakai ini. Iyo, iyo. Nah, kini kok salah ka manusia, iyo minta maaf. Jadi, kini kamanakan kito, lah mau disalasaian nampaknyo. Ayo, waktu itu nampak itu, Tan. Nampak jawek, dari Sutan. Ayo, batanyo ka kamanakan ambo di dia. Si Kosek tanyo, Kosek di dia, udah kamu, eh. Eh, pasal. Ah, jadi dah. Kejadian kasado. Ko Sutan kan lah amak payuan. Ah, lai. Anak kalian lai ko namuah didamaian sacaro elok-elok. Ah, tu, yo, ambo saketek tu, eh. Tantang kato Datuak tadi tu. Iyo kato sabananyo. Yo. Ah, di kito lai samo-samo damai jo lah kito. Kito ko sangkuik basangkuik, dak ado gunonyo kito bagaduah-gaduah. Nan ka rugi awaknyo sadonyo. Batua, itu nan ambo cari. Ha, itu nan ambo pintak dari kalian kasado. Ha, baelok-elok lah kito iduik badunsanak. Dak akan bapisah doh. Awak badunsanak. Horoto sampai di mano, dak ka dibaok mati jo mak. Damai bak ko. Indak piti, jangan piti. Eh, ndak ado piti-piti, damai je lah daripado ka pulisi urusannyo. Bialah, damai je lah, Wak. Ah, dah, ah. Urang uleh ka omuang ni. Lain, Wak. Tanyo ka induang. Samo-samo kito dongan kasado. Kok bantuak arahan tabin, lah samo-samo kito dongan. Ah, kok etongan jo Sutan sabanta, lah ditanyo kamanakan surang-surang. Ah, lah jaleh ado kanang. Anak-anak kau pun lah den tanyo lu. Ah, si Wasai. Ah, lain ado sabagai. Oh, lain. Salah kito ka Tuhan Allah minta tobat, salah kito ka manusia minta ampun. Oh, baitu dah awaknyo, Mak. Lah iyo, Mak, ambo mamohon. Tapi iyo, bagonti nan alah-alah nyo. Kok manggih ambo, kok pisang ambo nan ditobang, eh. Bagonti. Kalau itu ambo nak kena omong, ambo. Iyo, baitu. Kalau kada digonti, Mak, iyo dah, Mak, ambo tarimo lah. Banyak rugi ambo dek Mak, dak ciek-ciek dah. Oi, Bang Said. Jangan urang tu, urang-urang tu. Siapo nan nampak olak di Tuan? Dak nampak ambo sadang manangih di Tuan, kan? Untuak itu bono Tuan ka ambo ulo, sajak mati apak lah, Tuan nak donai elok ambo di Tuan nah. Ijak Tuan baco, Tuan, Tuan baco. Lah. Ciek dah, Mak, dari dulu lah sajak mati apak lah, nak do elok kami lah, Mak lah. Itu ni nak do bela-bela tu, lah. Oke, oke, Inam. Dongon kecil urang ah. Ya, apo ni manyang-manyang ni, Tuan? Nak ciek-ciek Tuan mampu lah. Kalau nak Tuan ajo ka sado. Nah, ado anak lagi lain. Hoi! Anak ka sado. Lai kalian urang goyang, mak di siko atau idak? Datuak iko, lah. Dongan dak ka Malintang. Nan kini manggih kau nan tatobang, congke nan lah patah, nah, itu ka diganti. Yo pisang awak lah, Mak. Manggih congke nan lah patah. Ah, itu ka babetong kini. Ah, itu mako, ado mau ka badamai indak? Ah, itu nan jadi etong. Kalau mau ka badamai, ah, itu mako. Ambo kecek, Mak. Dak kecek dah. Buat pisang ambo, pisang ambo dak jadi busuak dah. Kok kanongan, kanongan dak jadi babuah. Kok manggih ambo, tadi, padahal cigak makan biaso je. Muntik tu, itu mamak ambo, mamak anak ambo lah. Sawah tarupak lah. Bagadai je, baru juo je, bagadai je kan. Dak tasebongkar sangaik Allah lah. Kini ambo ni salah tu, boy. Alah, kini dah malu. Orang mangecek. Adalah benar lah dari kamanakan ambo. Jadi, sudah terjadi nampak lobang-lobang. Jadi, kok kamanakan ambo di damai, betul. Jadi, baa kiro-kiro, masalah nan aman nan ambo. Nah, sebetulnyo minta ganti rugi je ni. Dia minta pada ambo dia apa kamu? Nan kini itu juga. Ya. Nan kini kalau model itu masih TK tu, aku tu buat sudah kejadian. Ah, itu tadi setuju ambo untuk itu lah, Bapak. Kito buek surek parjanjian antaro mamak si Gosai jo mamak aku. Oh, gitu, jo si Mulinang. Yo. Jadi, nan barang nan iko nan lah tatobang, kito ganti, harus diganti oleh si Gosai. Betul. Jadi, tak terulang yang model iko lai. Ah, kalau bantuak itu, kecek Pak Kabin, ambo sangaik satuju sakali. Kito buek surek parjanjian supayo kamanakan ambo ko jera. Tapi kalau inyo malanggar je lai bisuak Datuak, ado iko ka kami panggia bisuak. Ah, kalau bantuak itu dek Pak Kabin, kalau tajadi malanggar di dalam parjanjian surek nan kito buek, ambo dek Pak Kabin ka kantua, ambo lopen ka satu. Lai, Bang. Lai, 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 lai. Lai. Ni kuah, pacar lah. Sampai tahu utak lah. Anak kayak dulu, nampak bola, ada anak, ada anak lagi, ni, ah. Ah, biarkan. Lai, Bang, itu mana? Disuruh aku tu, berat. Dah, dah, aku nak mulai makan. Aduh. Berat kamu, kau apa yang kau jual? Mana kamu, kamu jual? Dah, dah, aku nak mulai makan. Dah, dah. Tapi pisang nan dak jadi busuak tadi kito ganti deh. Nah, kito ganti satu tanaman nan ado tu, kito polak tu kan lah jadi sinan kan, kecek Angku Datuak lah ACC. Yo, bah, kan, cari mamak je lah, yang mamak lah. Yo, tu lah, yang mamak je. Rugi. Nan kini, kalau samo-samo ambo donga kedua belah pihak, pun lah samo-samo kito donga lo dari Pak Babin kito. Ah, jadi mano tanaman nan usak-musak tu, itu kobon Tuan Ramli nan lah mancatuak tanaman congke pisang nan jadi busuak tu. Nanti, tu ka diganti dek Ramli, dek kanakan nan lah mancatuak kan itu. Agak malindang, lah. Nan kini, kecek Pak Babin tadi, nan kini kito buek surek parjanjian ateh namo pakaro ko. Kok bantuak ko Marinam, jan sampai diulang lai. Kalau malanggar surek ko, isuak di Kapolsek lai, di kantua tu lah salasai. Amak dah kalau yang sini rasa pilihan, tiok sabanta, tiok sabanta yo. Iyo, dah. Dah, dah, dah. Yo lah, itu dah salasai. Bantuak kolek. Iyo, dah. Aleh, itu lah yang amak ada main yo, apo dah? Dah, itu. Dek ang bako? Lai tu. Anak ini kalau lai samo lai, anak ini, basalam lagi den, iyo tajadi tadi. Iyo tu. Itulah tu. Basapanjang kato Angku Datuak tadi. Iyo. Kok pisang si Marinam nan ndak jadi busuak tu kami gonti. Iyo, nan ambiak di cigak tu kami gonti. Iyo. Kami lai rela, ikhlas kami. Itu nan ambo cari. Makan, lai kan. Jadi, Mak. Lah, kini, basalam lagi den lai. Ko iyo. Apo dia kato, buliah dicaliak, bajadi bakadaan. Ha, basalam lai ko iyo. Ha, minta maaf. Salam, salam minta maaf. Ambo di pisang busuak tatobang tu, bisuak ambo ganti. Nah. Yo, minta maaf. Nah, nah. Yo, mohon maaf, eh. Oh, maaf, maaf. Yo, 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 samo maaf. Yo, ambo tu mano-mano, yo, ambo tu, kito lah bakaian je lah. Yo, yo. Ang boleh minta maaf ka Sutan? Minta maaf je, Mak. Yo, yo. Ang Medi. Minta maaf ka Mamak Sutan, ah. Minta maaf, Mak. dek. Iyo, Mak. Iko lah awak pinyo lah dunia. Kiro oke kan? Iyo. Solid, dek. Iyo, Mak. Eh, si Ramli, tu yo, bako jo si Marindam, basalam-salam. Ah, jadi tu, jadi tu. Kami kalau Tokak, kawan. Jadi, Mak. Nah, kini, yo, bak kito ambo tadi, ambo dek mamulai etongan, ambo, di mano salah siji, yo, mohon dipabanyak. Kalau muridnyo tu. Jadi, togak ambo nak duduak, nak buek selo, togak nak malangkah, nak sampai panitahan Sutan nak. Sapanjang kato Tuan tadi, mah. Jadi, kalau model itu je tu, lah model itu mamak damai manakan, eh. Iyo tu pun lalu aja di sinan, leh, alih. Yo, itu rumah Pak Babin. Iyo lah, selesai mulai teman, masalah si duit, akan usahaan ka Pak Babin. Iyo, siap, siap, buat sudah. Jadi, alah, ka Marinam, si Ramli, Kolek, Adi, bisuak, temui Pak Babin bisuak untuak manandatangan surek parjanjian. Jadi, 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 jadi. Pesan ambo ka Datuak, ka Mak, tolong jago kamanakan, induak iko kan. Betul. Jan sampai terulang lagi model iko. Sudahlah dibawa ko, nu bajunjuang naiak, batang baturun. Betul, betul. Sabananyo kan iko kan ndak masuak ka kriminal. Betul. Tapi kalau lah bacokak, nyo masuak kriminal. Nah, kini kalau samo-samo tadanga pasan Pak Babin di kito. Alah. Boleh, boleh, boleh. Awak jangan dia pandai ulek bulu je. Awak jangan dalam main. Ini, apa itu lah. Kalau selesai semua, ya, Pak Babin, samo-samo apo kito kan itu. Nah, kini mohon kito sasamo kito. Alah, bantuak si Ramli. Iyo, iyo. Salam. Salam lah, Sutan. Salam. Kami lah mohon. Jangan kau ulang-ulang aja dah. Lah, lah, baliak lah kau. Udah kan jam 3 tangah makan pagi tu, bako. Iyo, Pak. Pagi lah, pagi. Sorry ass DJ. You can get some. Semua.